Hello, sopi deitah te ho, ATM channel mangcha in nabonchauvin kahin lemsoh kei kit e. Idam soh kei diu kakinem in ahi. Mi tamtah in vang tuni nikho hi amu thei tapon, nang le kei in hinkho le phat pha imu theina jeh hi ichonphat vang jeh ahipon ahi. Pathen mi ngailutna le lungsetna vang ahi ti hi iheimil lou diuvin Pakai min in ikitem nom uve. Igamsung u dinmun, thusoh lasoh ho imu soh kei tauvin ahi. Lhagao thudol ahin, leiset thudol hijongle, lungdon umtah le datmo umtah tah thil tamtah asoh tan ahi. Hiche kah lah a nang le kei a dinga tahsan thei thil khat umsun chu, hiche Pathen lekhabu theng Bible bouseh hi ahitan ahi. Thil danga thil dang khatcha tahsan thei ding imacha um tapon ahi. Tuni hin Bible thutheng First Samuel bung 28 sung hi kasimna a konin Pathen thu loupi tah kaseidoh nom tantan khat aumin ahi. Hichea kathupi ding chu hi ahile, Endor khoa gaochang numeinu ahilou ahile, doikungpi iti diu ham ahilou le themgao lhemnu jong ti thei ahi. Hiche thudol mangcha a hi ini kihoulim diuvin kadeisah in ahi. First Samuel bung 28 sung hi isim teng ahile, thusim loupi tah akimun ahi. Phat khat lai chun Philistine te hin Israel chate hi suhchimit ding, thachimit ding ana tiuvin ahi. Hiche phat laitah a vai ana hom, laltouna a ana tou leng anchang chu Saul lengpa ahin ahi. Ahinlah vangset umtah ti ding ham, chun phat masa lai chun Saul kitipa hin Pathen thupeh ana palkeh tan. Hichun Pathen in ama hi ana nungsun in, Pathen a konin Saul kiti hin houpina ana chang mongmong tapoi akitin ahi. Na atoh ding hen lang gal asat ding le Pathen in ana donbut ngai tapoi ati ahi. First Samuel bung 28 chang 6 isim ahile, hijeh chun Saul in Pakai chu adoh vangin Pakaiyin adonbut tapoi. Amang hihen, Urim kisana kon hihen, themgao a kon hijongle Pathen in Saul lengpa chu adonbut himhim tapoi ati chu. Hitobang dinmun hi point of no return kiti chu ahi. Pathen Lhagao Theng anungsun, Pathen Lhagao Theng o ja thei talou dinga Pathen nungsunna dinmun chu Saul lengpa hin ato ahitan ahi. Hitobang dinmun hi tijat umtah, nang le kei jong ito thei dinmun khat chu ahi. Hia chu phat inei petcha hi, Pakai, nathu banga kachon ding ahi, nathu bangin um inge tia Pathen thu banga ikipehlhah thei hi, eiho dinga ibol thei u thupi pen chu ahin, Pathen kouna phatcha sang dingin kitem nomin ahi. Achuti lou ahile, boltheina ijat nei hitiuvin, Saul lengpa bangin boltheina ijat nei hitiuvin, thil boltheina tamtah nei jongle hon, Pathen lung ito lou diu ahi. Pakai thu banga chonna, Pathen thu banga chonna kiti hi, Pathen lungtona ahi kiti hi, Saul a kona kimudoh thei ahi. Hia chu tunia hi nang jong nachihna, nathepna vang jeh hilou, thil len tahtah, loupi tahtah le kidang tahtah, vana kona boltheina chijat chomchom nadon jeh a jong Pathen lung nato thei jong hidih lou ding ahi. Pakai, nathu banga kachonna, nathu banga kachon hi, nalung katona ahi, tipa bou hi Pathen kipana chu ahi. Ahile chuphat laitah chun Saul kitipa hin Philistine te toh kisat ding ahitah jeh chun panpina angaicha tan. Hijeh chun themgao hol dingin asepaite asol tan ahi. Ajeh chu Samuel themgao jong hi thi ahitan ahi. Endor kho kiti khat na hin asepaite chun themgao doikungpi gaochang numei khat hi agamu tauve ati chu. Hichun Saul jong ahungin, amanu koma chun ahung tan. Samuel lhadam neikoudoh peh in, ahung ti ta chu. Ahile chuphat chun athusim chu isim ahile achom lama sei ding chun, numeinu chun phui samin ajat jat ahin bol tan ahile, Samuel lhadam chu ahin koudoh tai ti chu. Saul in ahol le angaichat chu Samuel lhadam ahi jeh a chu Bible in Samuel lhadam ahilou le lhagao ati ahi. Ahinla ahungdoh hi Samuel lhadam tahtah ahipoi, ti hi ihet diuvin kadei in ahi. Ipi jeh inem, Saul jong chu Pathen houpi chang ahitapon, Pathen umpi mi ahitapon. Ahile chelanga doikungpi jong chu Pathen manchah mi hilou ahi. Ahile Pathen manchah mi lou teni chu ahung kisuhkhom ahile ahung potdoh ding result chu Pathen thilbol theina hi naisai lou ding ahi. Hia chu ahung doh hi Satan lhagao gilou, vantil gilou ho Samuel lima hung potdoh ahi ti hi bailam pen a het diuva kaseidoh nom ahi. Ahile chutah chun hiche lhagao chun Saul jah a ahin seitan, ipi bola neihin suhboi ham, ipi bola neihin thodoh khoh khoh ham ati chu. Ahivang Saul in alungkhamna le alungjin ho chu aseitan ahile, lhagao chun ahin donbut in, jing nikho tengle nalenggam hi nanga kona kilah mang peh a, chule nang le na insung mi le nachate jouse mithi ho toh nalup khom diu ahitai atipeh ta chu. Saul jong chu bu neh ji, twi don ji helouvin akicha in akhup akha kithing jing e ati. Saul chu hinna ding hol a hung ahi. Kithopi ngaicha a panpina hol a hung ahi. Ahinla amu chu ipi ham, thina, akilodoh chu thina ahitan ahi. Hointe, phante, tia agel chu ama dingin thina ahitan ahi. Abol ding dol pen chu ipi ham, Pakai, kachonsetna ngaidam in o, kabol khel tai, atia Pathen koma ngaidamna kithum a, lhagao umpina chu akithum ding dol tah ahi. Ahinla aman akiletsahna chu apu den in, Pathen koma kisihna mel pulouvin aum den in, Pathen koma panpina chu ana mu thei tapon. Hointe, pha inte, hithei inte tia ajot pen chu ama dingin thina ahilou tan ahi. Ipi jeh a thi ham sopite ho? Ihet bang uvin Pathen deilou lam mun chu ajot jeh a thi ahi. Hichu ajotna mun chu Pathen dei hilou ahi. Bible in kicheh tah a asei hi. Deuteronomy bung 18 chang 10na hi isim tengle thu poimo tah kimun ahi. Nalah uva doithua gao bol thei mi, themka, ailhim them, phunsan them, bumthu them, thilha gao chang mi, mitphel doi them, chule thilha doi them mi ho um theilou hel ding ahi. Ajeh chu Pathen in hicheho chu athet tah ahi, ati ahi. Pathen thet tah, Pathen thetna mun khat chu Saul lengpan ajot jeh a chu thi ahi sopite ho. Ama chun thilpha hiding ahi, hoi inte, kiche le gal kijou inte, panpina kimunte ti, ahivang Pathen a dinga thet umna mun tah chu ajot kha ahi. Hia chu thilou ahi. Tunin jong kanam mite ho veuvin. Inam pumpiu hi gimgentheina chungnung pen thu in dinmun ilut tauvin ahi. Ichung thu sei ding koima aumpoi, leng le lal koimacha ipanpi diu mi aumpon ahi. In le lou nomtah a ichenna ho, hinkho nomtah a, ju nom sa nom a hinkho imanna ho jouse, mitphat kah louvin ahung bei in. Inopsahna jouseu meivam a kisuh in. Tua hi imakhu itobang dinmun a ilhun diu ham ti hethei lou lih khom in lungjinna dinmun itoh uvin ahi. Hiche phat tah a ingaichat u chu huhhingna, sochatna, lhatdohna ahin ahi. Hichun eilhatdoh diu tin ilah uva mi tamtah Pathen min pu in, Pathen a kona houpina kachang e, Pathen a konin mu kanei e, Pathen a konin thuphon kamu e, Pathen a konin vantil hinsol kahi tin ilah uva thuphonna mipi kaihui, mipi puihui jat chom chom ahung um tan ahi. Ahile eihon jong hiche tobang chu itahsan uvin, ijon uvin, Pathen a kona hung kon ham, hung kon ham ti hethei talou khop in, thil kidang abol thei jeh uleh, datmo umtah thil ho abol thei jeh uvin, Pakai a kona hung kon ahi, ahoi e, apha e, kipa um e, hallelujah, amen, iti thei uva, ahipou le, ilung u a-oi in, hiche mun ho chu ijon tauvin ahi. Ahinlah kasei nom chu, nang le kei in pha isah, hoi isah, amen, hallelujah iti pen chu ajou tengle Pathen thu toh ana kitoh kha hihen lang. Eima deina lampi joh chun hi kha hen lang hile sopite ho. Galjona tah sanga, hinna tah sanga chu, nang le kei a dinga, Satan in thina thanga eina puilut kha nau ana hithei dem. Melmaten eibolna sang uva, imelma dihtah pau, Satan thanga ilut nau, thanglen joh ana hi kha thei dem. Tunin hiche ingaito diuvin Pakai min katem nom in ahi. Ajeh chu Pathen in nunung lam teng ipi asei em. Themgao tamtah ahung um ding. Mi alhep lhah diu ahi. Mi tamtah alhep lhah diu ahi ti. Hichu kicheh tah a Pathen a thuthenga asei ahi. Matthew bung 24, chang 11 isim teng ahile, nunung lam teng le themgao lhem tamtah sohdoh a mi tamtah alhep lhah diu ahi, ati chu la. Kamin a mi tamtah hung ding ati chu Pathen in. Na, mi tamtah alhep lhah diu ahi ti chu. Ahile, thu khat ham, la khat ham chu, atamjon atahsan a mi tamtah akijui dum dum ahile, hiche chu adih e, hiche chu hi atah ahi ti chu, nang le kei in ichepiu khat hi kit ta chu na. Lhahmang na dinga beilam cha hi kit ta chu. Ahile, hiche tobang dinmun ilhun teng ule hin, ipi pen chu dih hia, ipi pen chu tah ham ti hi, mi tamtah kibui ta chu na. Min ajui mana, thil kidang imu mana chu, o, Pathen a kon hi kimo titi jeng ta chu. Bible a kona ahil cheh jong kihe dih lou. Pathen a kona ahi hilou jong kihe cheh dih lou. Min ahi ti mana chu kijui jeng ta chu. Tunin kaseipeh nom e. Pathen a kon ahi, ahilou ho kicheh tah a het thei nin tunin Bible thu kihilsah ahi tiuve. Saul lengpa banga eima ngaidan dan a apha chu bol go louvin, Pakai na thu banga tia jui jo dingin Pathen thu hi ani ve ahi tiuve. Isaiah bung 30 na hi veleu chun, hitobang themgao lhem mi tamtah puimang ding ho chun hiche hi abol diu ahi ti chu. Ipi ham bol diu chu, Isaiah bung 30 chang 10 na isim teng le, mitva nei ho jah a imacha mu hih uvin tia, themgao ho jah a keiho henga adih chu gaoda uvin lang, thil anom lam lam sei uvin lang, alhem lhem ho chu bou gaovin ati chu la. Na, ija uve. Adih dih gaoda uvin lang, thil nom lam lam sei uvin lang, alhem lhem chu gao uvin ati, ati chu. Sopite ho, ipi ahi tadem, adih chu ingainom lou u thudih chu ipi hija, chule ingainom u alhem lhem chu ipi ahi tadem. Chule adih phong nom lou themgao ho chu koi hia, alhem lhem bou, thunom nom bou phong nom themgao kisei ho chu koi ho ahi tadem. Ti chu hi chu la, tuna ikhol diu dol tah chu. Hitin sei ute. Pathen thu hi adih ahi. Hiche banga chu thudih hi kiphon teng le igamsunga true revival le true reformation lhung ding ahi. Kanam mite ho, ipi jeh a hitobang dinmun ito u ham? Ipi jeh a hitobanga mi musit le mi chutpha hibanga thina manna ito uva, inumei ho kisuthanga, na, ipasal ho deilou bol a kibol a kithat ham? Ipi jeh a hitobang dinmun ito u ham? Tunin ngaito uvin, ichonsetnau asang tai, Pakai henga kile hite uve, ti theina thutah ho chu kingainom lou pi chu la. Igamsung uva number 4 ijuh ho nga hite uve. Igamsung uva ju le sa ineh ho nga hite uve. Igamsung uva khaini, raja, beri ichep ho, ju idon ho nga hite uve. Corruption ibol ho nga hite uve. Jou isei ho, politics a jou ibol ho nga hite uve. Koimachan angainom lou pi chu na. Thudih hijongle koimachan angainom lou pi chu. Hahsa isah u chu. Eima mimal hinkho tah kikhelna dinga true reformation thu lhangsap adih a kiphong pa chu koimachan angainom lou pi chu. Bible thu dungjuia kikhelna dihtah pa chu. Ipi ham ingainom u chu? Hey, Kukite dingin Pathen Gabriel Valte ahin sol tai. Amen. Hallelujah. Chu chu la ingainom u chu. Hey, Kukite dingin Pathen in galjona thu ahin phong tai. Amen. Hallelujah. Kiti chu. Pathen in Kukite hatna pen, Meiteite imelmate ho chu asuhnem ding ahitai tila. Amen. Hallelujah. Kiti. Chu chu la ingainom u chu. Ahivang chu chu temporary, Pathen a kona kikhelna chu hilou pi chu la. Pathen a kona thuphon dihtah chu hilou pi chu la, chu chu sopite ho. Laiya Bible asei, adih gaoda uvin, alhem lhem nei gaopeh un kiti chu hichu la chu chu. Hitobanga adih gao nom lou, alhem gao, hitobang themgao chu koi sol ahi ti am Pathen in? Pathen in kei sol ahi naisai poi ti chu. Ai, Jeremiah bung 14 na hi khatvei kasim hite uve. Chang 14 na a, Pakaiyin keima jah a, themgao ho chun keima mina thu jou jeng agao u ahibouve. Keiman amaho chu kasol poi, amaho thu jong kape poi. Ahengva thu jong kasei khapoi. Amahon nangho henga jou thu agao uva, panna bei a gao thu asei uva, alunggil uva lheplhahna jeng thu asei u ahibouve ti chu la. Panna bei, keiman kasol lou, keiman thu jong kape khapoi ti chu. Pathen a kona true revival reformation dihtah dinga thuphon ho chu Pathen in asol ahi. Ahinla, nam khat letna dinga, nam khat suhnemna maimai dinga, na, gaothu kiphong chu Pathen in panna bei ati chu ahi. Pathen in Kukite choisangna seh seh dingin gaothu ape ngai pon. Pathen in Kukite choisangna ding le Meiteite supna dingin gaothu ape ngai poi sopite ho. Gaothu kiti Pathen in specific nation, ahilou le tribe, ti taute. Khat a dingin Pathen in themgao le gaothu amangcha ngai poi sopite ho. Pathen in gaothu apeh teng tah le ipi ti amanchah ham? Nam jouse, chitin namtin jouse dinga, atahsan jouse dinga apeh ji. Chule, nang le kei political situation jeh a, khat hatsah a, khat suhnem mai mai dinga Pathen gaothu ape ngai poi. Ibonchauva Pathen mite ihiuvin, hitobang tah sih nei lang nei tah Pathen gaothu apeh ding tahsan umlou ahi. Chule Bible a kona hilchetna ding jong umlou ahi. Pathen in thuphon abol chu ipi ham? Athutheng a hi thuphon abol ahi. Pathen in thuphon chu hiche lai hi apatna pat a achaina chan gei dinga apeh ahitan ahi. Hiche Bible hi leiset kisem til a pat akichaina chan gei dinga Pathen in thuphon apatna le ajona gei dinga apeh chu ahitan ahi. Hiche kalval a dingin Pathen Kuki Zo chate dingin thuphon nang abol ngai poi sopite ho. Hiche Bible thu toh kikal a, hiche Bible pam a, hiche Bible pam lang le, hiche Bible ahup phah lou a, thuphon nang khat kibol a, Pathen in thuphon khat eihin pe tauve kiti chu, Pathen a kon hilou ahi. Thuphon dihtah, apatna le ajona ding chu Pathen hiche a akhum khai tan ahi. Hiche kalval thuphon dang um ngai lou ding ahi. Hiche a thuphon chu asei chu koi ham? Ipi ti hung kipat ham? Thuphon bung 1 chang 1 pat chang 3 chan sim a le, Jesu Christa thuphondoh ati. Koi ha, koi thuphon ham? Christa thuphondoh ati. Na, Pathen in asohte hetsah dinga apeh, ipi ti ham, ipi ham apeh ho chu, thil hung soh vah ding ho chu ti. Pathen in suknu kisuhmangna ding, moreh kisuhmangna ding ho, hiche ho chu gaothu a aseilou pi chu. Pathen in gaothu a hetsah masat dinga asei chu ipi ham? Christa le Satan kidouna, the great controversy kiti. Muthimna tohna a, Pathen mite in ni nununga thil ito ding ho. Jesu Christa hungna dinga, Pathen mite in gal isat thei, Pathen mite in lhagao gal ito ding ho, thil ho jouse ito theina diu, ikihetchetna diu chu Pathen hiche a hetsah ahi. Suknu hung kisuhmangna ding ho, Pathen eihetsah ahi. Chu chu gao thuphonna thupi pen ahi kiti ho. Moreh kithei ho. Ahilou le, lai lah a, local lah a, neocha cha a gao thuphonna kini. Hiche tobang a gaothu Pathen in, hiche tobang a kisahboina ding dol tah dan a igel pau, Pathen a dinga neo val jing hiche tobang. Chu political situation ahin, Pathen in leiset a, ni nung nam teng le, boina um ding, gal um ding, nam khat le nam khat kidou ding, ati ho chu guilhung ahi bou e sopite ho. Ami momo chunga kilhung masa ahi. Chu chu prophecy guilhung ahin, Pathen in themgao ho eiho lah a amanchah a, asei a guilhung imacha hi naisai lou ahi. Pathen thua kon nasatah in kadou uvin ahi. Ahile Pathen in thil hung soh vah ding, Pathen miten mabana lhagao gal ito ding ho chu ipi ham asei chu. Asoh avantil ahin sol a, asoh jon ahetsah ahi ti chu la. Kukite hetsah ahi tilou pi chu. Meiteite hetsah ahi tilou pi chu. Asoh jon asol a, avantil asol a, asoh jon ahetsah ahi ti. Asoh jon chun koi hetsah kit ham? Hiche lhagao thu seidoh sim a, ja a, asunga thu kisun ho chengse neh a chu anunnom ahi ati. Koi hile hiche lhagao thu seidoh sim a, ja a jui jouse chu anunnom ahi ti. Kukite seh seh in ajui le nunnom ding ati pon, Meiteite seh seh in ajui le nunnom ding ati pon. Korea ho, Sapte ho bouseh in ajui le nunnom ding ati pon. Koi hile, chitin bung 14 lang sim a le, chitin namtin paotin paotang jouse ati ahi. Hia chu Pathen in nam khat focus in, nam khat adih dia specific tah a Kukite ti bouseh focus in, Pathen themgao amangcha ngai pon, gaothu ape ngai poi ti hi Pathen thua kona kaphondoh nom ahi. Pathen in Kukite seh seh ding Gabriel vantil asol ngai poi sopite ho. Sol jong asol lou ding ahi. Ajeh chu hiche thu toh kikal a hi, Bible thu toh kikal a hi Pathen thuphon dang vantil ho amanchah ngai lou ahi. Chule Pathen in thuphon kiti hi, athu kalval a, hiche Bible thu kalval a thuphon doh dang abol lou ding ahi. Pathen in thuphon kiti chu, hiche lai, akhuhelou tobang khat, athil avop tobang khat in, Pathen Pathen thuphon dan a thu hon sei a, thuphon a eihon ikilah diu a Pathen in athu a ahetsah ngei lou ahi. Thilha vop hon thuphon abol ngei poi, kati nom ahi. Hoilai Bible a kimu ding ham? Pathen thilha vop hon, thilha vop hon ni nunung a thuphon ding abol diu Pathen thu a kona kimu kha lou ahi. Na, chule Pathen in thuphon abol teng le by force kiti a koimacha kitahsan sah ngei lou ahi. Hitobang thu chu um teng le natahsan u ngai ahi, inam mite atahsan lou lou kiti a warning kibol ngei lou ahi. Warning kibolna thuphon kiti chu Pathen a kon ahipoi ti kicheh tah a kilang ahi. Na, kasopite ho, tunin kathusei hi ngaihahsa tamtah jong isah um maithei ahi. Ahinla Pathen thu ahi ti kaseidoh nom ahi. Ngailutna jal a kaphondoh nom ahi. Kihotna le kivetdana jeh ahipoi. Thudih lou a ilamlhah diu kadei lou jeh le Bible thu bouseh hi eiho dinga kipuina ding ahi, napa khohsahna jal a kaseidoh ahi. Ngaidan, ahoi e, apha e, hinte, tia Pathen thu kipui thei lou ahi. Chule miracles, mi khat in boltheina lentah anei jeh le, ana damlou asuhdam thei a chu Pathen a kona hung mo kunkun dan a ilah pau hi ichihilna diu lenpen ahi. Miracles hi Pathen houdihna lenpen ahipoi ti kaseidoh nom ahi. Pathen houdihna lenpen chu ipi ham? Pakai thu banga chonna hi ahi. Pathen thusei banga chonna hi Pathen houdihna pen kilahna ahi. Ana damlou tamtah kasuhdam thei jeh le, mithi jong kakaithou thei a, Pathen houdih pen kahi thei lou ahi. Miracles hi Pathen mu theina ding pen in alen pen dan in gel kha hiti ve. Hiti chu Satan in ajou teng ahi manchah ding. Chuteng le chun thil kidang kibol jouse tahsan natin, Pathen a kon hin amo ti teng namanthah ding. Achaina teng le ipi ham? Pakai, namina kona, namina thilha tamtah kanodoh a, namina bolmo kidang tamtah kabol hilou ham? Ahivang Jesun ipi asei a? Vo michonse ho, potdoh un, keiman nao kahe kapouve ti ding chu la. Hia chu miracles hi Pathen thilbol theina loupi pen kilahna ahipoi. Pathen houna dih pen le Pathen thilbol theina kilahna pen chu, Pathen thilbol theina kilahna pen chu Pakai thusei banga, Bible thusei banga chonna hi ahi. Hia chu mi tamtah Bible thusei banga hung chon nom lou ding, ama ngainom, ama ngainom, alhemlhem a hung chon nom ding. Hiche tong chu thilha ho thil ahi ati chu. Bible chun First Timothy bung 4 chang 1na, Lhagao Theng kichehtah in asei e, ni nunung lam teng le mi kimkhat tahsan a kona pullha a, lhagao mi suhlamveina, duha le thilha ho thil a hung lunglut ding ahi ti chu. Adih dih gao nom lou, ngainom nom, anom lam lam gao nom a, alhemlhem lam sei nom a chu thilha ho thil ahi tina chu. Bible thu toh kitoh lou a. Chule Pathen in thuphon abol tai tia pamphlet lah dung le WhatsApp lah dung a hung kisu ho. Hiche ho tobang ho chu thilha ho thil ahi ti. Pathen in hiche kalval a hi, hiche pam langa hi, hiche in ahup phah lou kalval a hi, Pathen thun ahup phah lou kalval a hi, Pathen thuphon nang abol ngai lou ding tai. Hia chu kasei nom chu ipi ham? Pathen in nam khat focus in themgao le gaothu le thuphon abol ngai poi. Pathen in thilha vop ho a kon in thuphon abol ngai poi. Pathen in thuphon a force amangcha ngai poi. Natahsan lou le hithei lou ding ti um ngai poi. Koi hile atahsan chan chan nunnom hi ati bou e. Miracles hi Pathen thilbol theina kilahna pen hipon. Ahinla, Pakai sei banga, Pakai thu banga chonna hi Pathen houdihna pen kilahna ahi. Sopite ho, Bible thusei lou, Bible thusei lou lou. Pam langa Gabriel vantil ahung tai, Pathen thusoh in bol le ta pamphlet lah dung le WhatsApp lah dung hung kisu ho chu thilha ho thil ahi. Pathen a kon ahipoi. Pathen in Kuki Zo chate ding gelkhohna in vantil ahin sol ngai poi. Pathen in, chu chu tunia nang le kei hetthem dinga eiphondoh peh nom ahi. Saul lengpa chun, hointe, phante, atia, ama dei bangtah panpina kihol ahi. Pathen thu bangtah in ahol pon ahi. Tunia jong nang le kei Pathen thu bang lou a panpina ihol uva, na galjona ding ihol khah uva ahile, koi galjona mala sala imanthah diu ahi. Imanthah cheh cheh diu ahi. Tunia hi Pathen thu tilou a hi nang le kei dinga ikivenbitna diu, inampiu damna ding lampi umlou ahi. Bible thu bouseh hung chon tah teng leu, tuna i nuisat u, tuna i chung uva chutpha dinga eigum mi ho chunga hi Pathen in eidop sang pan diu ahi. Amavang, Pathen thu jao lou a eima ngaidan dan a, themgao ho pou, themgao lhing pou, i tahsan uva, i kipuisah veuvin, i manthah diu, i nam pumpi mangthah ding. Amavang Pakai ging ho bou kitungdoh ding, kisempha ding. Nampi level a Pathen in i umpi nau hi ahin lahdoh vah ding ahi. Saul lengpa banga hi. Chuteng le Pathen aw ijahna diu mang ding, mang cheh cheh ding, Pathen aw ja thei lou a i hung um ding. Achaichaina le, tua sanga i jit vei a mite Pathen atildoh a, setna le lamveina lenpen a i lhun thei. Hichu i lhun kah uvin, Pakai na thu bang chon inge, na thu thu bang um inge ti pa hi tunia i nam mite ka tepna nom ahi. Pathen in abonchan phatthei boh peh tauhen. Ka kipah e.